Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Hai, Assalamualaikum. Bertemu lagi dengan saya Bang Arka di channel kali ini. Kita berada di Curug Ngorok ya, Curug Ngorok Garut. Tadinya sempat ragu-ragu mau datang ke sini, soalnya takut ditutup juga. Tapi waktu kesini rupanya banyak pengunjungnya juga. Untuk air terjunnya tepat ada di samping saya ini. Untuk kali ini videonya lebih ke ini ya, soalnya peralatannya tadi mendadak juga, jadi kurang sempat persiapan. Oke, nggak perlu lama-lama lagi, ayo kita explore lagi curugnya. Jadi sebelumnya jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Terima kasih. Oke, spot yang pertama kita berada di kolamnya ya, bagi cocok buat keluarga. Untuk dalamnya nanti kita coba. Ada kolamnya juga, yang di sebelah sana ada curugnya, yang di atasnya ya. Ini kalau ini agak ke bawahnya lagi. Kita coba yuk, berenang yuk. Main trip kumaha libur.
Airnya dingin banget ya. Barusan udah nyobain nyelam juga. Pokoknya seru banget barusan. Mantap, curugnya mantap. Empana edun pisan. My trip kumaha libur.
Oke lur, untuk video kali ini saya cukup sekian dulu ya. Nanti udah ini kita buat nge-vlog lagi ke Curug Cisarua ya, Cisarua Cilawu. Insya Allah untuk video kali ini disambung sama instrumen sama timelet. Tadi sempat berenang juga, cuman nggak bawa sport cam, jadi nggak bisa kualitas video di dalam airnya jadi jelek. Gunain HP soalnya tadi. Udah untuk video kali ini saya tutup sampai sini. Terima kasih yang udah nonton sampai akhir. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Terima kasih teman-teman, dulur-dulur. My trip, kumaha libur, mantap.